Sir kaisa sungmung ini busuk family aro wati pramo thaw join thaikia sir ini total 57 family tai 170 voters inor jotona siglar roma bisi sungnugo belake tongthoka siglar asol borg asol chini society ni khanani je dofani marino tisanai tai bubogarani nahar mungobono siglar rona bisi tai to sung tabori tongo karon bor se thnani future borok khasina nangnai ha amano bahge nangnani nijir mano bahge respect khai nijir mano bahge sung naithanani abo bo mothani phaijak sir tini sung nukha IPFT tai BJP tai CPM ni jotona pal tongoro sung tini borna abo hunya je bo mothani phaiga bo mothani phaya tomka ngobono sanamu sungo tini tipra sa thansa tai bubogarani nahano marino rugi boro phai abon bayang jotono kobono musungo boro CPM boro IPFT boro BJP hne hunyawoi sung joton boro chini tipra sa thansa abono ang sanamu sungo tino thansa ni marino hamjagei bubogarani naharmana hamjagei boro palkha tini sung nglaikha tini ni siming boro sung nukung kaisa tai sara tiprasa je phaya tongnarok bor bachini nukhung kaisa no tamko borno ma kobogo bubogarana kumuna hamjagui tongka khujagui akuino ta tongdi phaidi poriskar je phaya tongnarok bwsang salroko phainani kono abo hai phainani ang khakhayo je phaya tongna bujia tongna bor bujian bagui si phaya bor je dino bujiyo je chini khorong saklaimani bubogaran je khorong saklaimani abo bor khanai tongo judino borok khana oi tong ho borok tini khana je tini ko phaima heke haino borok pal khaino phaine tayang obobo puito tongo sara tirpra sarano bubogaran thani no borok himnai sarni bumu ani bumu Anthony de Burma hamai